من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده صلى الله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد. اللهم علمنا ما رشدنا وأمرنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. رب زدنا علما وزدنا فهما آمين يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang saya muliakan Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli jawatan kuasa masjid, bapak-bapak, saudara, ibu-ibu yang dirahmati, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, alhamdulillah dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ni kita dapat berkumpul di masjid di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ini tuan-tuan ni semua taufik hidayah daripada Allah, nikmat yang besar yang Allah kurniakan kepada kita. Dan seandainya dalam hati kita ni diletakkan oleh Allah Ta'ala rasa cinta kepada masjid, itu bermaksud kita termasuk orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tanda orang yang cinta kepada Allah, cinta kepada rumah Allah. Termasuk orang tanda cinta kepada Allah, cinta mengingati Allah Ta'ala, majlis-majlis yang mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini tuan-tuan besarnya majlis ini sehingga apa? Allah Nabi SAW beritahu dalam satu hadis, nazalat alaihi sakinah, diturunkan ketenangan, wahafat umul malaikah, saking berkahnya majlis zikir ini tuan-tuan, wahafat umul malaikah. Mungkin bilangan malaikat itu melebihi bilangan kita kat sini, cuma kita tak nampak aja. Ustaz nampak? Ya nampak, tapi bukan dengan mata kepala, tapi mata iman. Kenapa boleh nampak dengan mata iman? Karena perkataan Nabi kita lebih yakin daripada pandangan mata kita. Nampak ya nampak, tapi guna mata yang inilah, bukan nampak. Itu namanya iman. Wa khasatur rahmah, diliputi dengan rahmat Allah Ta'ala. Dan besar lagi nikmat dalam majlis zikir tentang duduk saja di sini. Wa zakarallahu fi man indahu, kita ni nama-nama kita akan disebut oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan juga kalau kita duduk dalam majlis ni, apa kelebihan? Banyaklah sebenarnya, tapi bagi sikit je lah. Kumu maghfirun lakum, berdirilah dalam keadaan kamu diampunkan. Qad budilai sa'idikum hasanat, digantikan keburukan dengan kebaikan. Keluar daripada majlis ni tak ada dosa. Satu orang datang ke majlis Nabi dalam keadaan Nabi melihat dalam keadaannya muka merah seperti marah, tetapi lepas majlis tazkirah atau majlis ilmu yang disampaikan Nabi, seseorang ini keluar, maka Nabi merasa gembira. Karena apa? Karena ketika satu orang itu datang ke majlis Nabi dalam membawa dosa yang banyak, tapi setelah keluar daripada majlis diampunkan seluruh dosanya. Tanah akan diampunkan dosanya. Masya Allah, besar tuan-tuan. Nilai pengampunan Allah itu bukan kecil, ya. Nilai pengampunan itu besar bagi orang yang pandai menghargai lah. Gitu. Jadi tuan-tuan, pada hari ini kita belajar agama. Apa maksud kita belajar dan apa maksud kita beramal? Tuan-tuan, maksud ilmu yang kita pelajari, amal yang kita jalankan, ilmu yang betul, itu tujuannya kepada redha Allah saja. Ada tak lebih besar daripada redha Allah? Tak ada, lebih paling besar itu gitu. Tetapi untuk mendapat redha Allah itu jalannya melalui ilmu dan amal. Imannya pastilah mesti ada imannya. Sebab itu tuan-tuan, tujuan ilmu yang kita pelajari dan tujuan amal yang kita jalankan dari ilmu yang kita pelajari itu mengharap redha Allah. Ilahi anta maksudi wa ridha kamat dubi. Engkau sebagai maksud, kita menjadikan Allah itu sebagai maksud tujuan hidup kita. Mati kita, hidup kita hanya untuk Allah saja. Waridhaka matlubi, redha Allah yang kita cari.
Jadi tuan-tuan, tak mungkin kita akan mencapai ridha Allah melainkan dalam perintah Allah. Ada tak orang yang ridha Allah dengan melanggar perintah Allah? Kita akan jumpa. Walaupun Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang, tetapi jalan untuk ridha Allah itu hanya dalam perintahnya. Sedangkan satu orang mesti menjalankan perintah pun kadang-kadang Allah mesti murka. Contohnya apa? Sembahyang berjemaah tapi menghina orang yang tak sembahyang berjemaah. Allah suka tak macam itu? Allah tak suka. Walaupun sembahyang berjemaah tapi sifat menghina orang lain yang tak sembahyang jemaah itu Allah murka. Jadi nilai sembahyang jemaah itu jadi hilang. Karena apa? Sifat buruk kita itu. Jadi tuan-tuan, sebab itu penting hari ini kita dah belajar agama, dan penting juga kita mengamalkan gitu. Sama-sama penting. Karena dan ilmu dan amal itu tuan-tuan, itu bukan maksud tapi adalah redha Allah. Cuma tu jalan ke sana tu mesti itu. Kalau tak ada ilmu, tak ada amal, macam mana dapat redha Allah? Ya tak mungkin, mustahil gitu. Jadi penting tak majlis ilmu, sangat-sangat penting. Dan tuan-tuan, kalau dulu majlis ilmu kita kata lah ustaz cerita asyik itu pusing-pusing. Tuan-tuan, setiap duduk kita majlis ilmu ni, Allah akan buka kefahaman yang baru. Kerana ilmu Allah tu seperti lautan tak bertepi. Kita mungkin kenal seseorang itu, ya mungkin namanya dulu, tapi lama-lama kita dekat, oh kenal rumahnya pula, kita kenal keretanya pula, nanti kita tahu kenal sampai keinginan dia pun kita tahu. Jadi kenal kepada Allah itu ya bukan ya bertengkar lah maksudnya. Jadi tuan-tuan, sebab itu hari ini ilmu itu sangat penting. Dan ilmu itu dapat melalui apa? Bita'alum. Boleh tak ilmu itu hanya dengan ngelamun? Ya boten enten, boten misu. Bukan enten lah. Tak boleh lah, boten enten tidak ada silap sebenarnya. Boten enten tidak ada. Maksudnya tidak boleh. Mesti dengan bita'alum. Apa ta'alum? Ta'allama ya ta'allama ya ta'allamu ta'alluman. Bita'alum. Ta'alum tu maksudnya bersungguh-sungguh belajar gitu. Alima ya'lamu tu ilmu juga, tapi ta'allama ya ta'allamu itu bersungguh-sungguh dalam belajar. Jadi orang yang bersungguh-sungguh itu namanya muta'alim. Apa ni orang yang belajar. Muta'alimun, orang yang belajar, sungguh-sungguh belajar. Bita'alum. Jadi tuan-tuan, sebab tu kena sungguh-sungguh belajar. Apa maksudnya? Kita mendengarkan dengan tawajuh dan kita niat untuk mengamalkan. Di samping apa yang kita sampaikan, apa yang kita tahu itu, kita niat untuk menyampaikan kepada orang lain. Kenapa? Karena itu memang dah perintah. Apa-apa yang kita tahu kita amalkan, dan apa-apa yang telah kita amalkan kena sampaikan. Wajib ke Ustaz? Ya wajib. Baliwani walau ya itu perintah lah. Ya perintah gitu. Cuma perbahasan dakwah itu adakah fardu itu ada dua, fardu ain dengan fardu kifayah. Tetapi kefarduan lah benda tu. Boleh tuan-tuan sungguh-sungguh belajar ya. Sehingga apa? Sampai tahap nanti bila kita belajar, kemudian kita mengamalkan, nanti sampai tahap kita akan dapat buahnya kepada amal atau buahnya kepada ilmu tadi. Apa dia? Akan lahirlah akhlak bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita. Akan hilanglah sifat-sifat mazmumah. Hati kita kan dia siap di sifat-sifat mahmudah. Itu tanda ciri-ciri orang beriman tuh, akhlak itu. Dan dalam barisan akhlak tuh banyaklah barisan akhlak. Tetapi yang tertinggi itu adalah redha Allah, redha dengan takdir dan juga cinta kepada Allah. Itu yang paling tinggi lah. Gitu. Jadi tuan-tuan, untuk langkah pertama, maka kita kena tahu apa itu ilmu yang kita kena pelajari. Apa dia ilmu yang bermanfaat? Ada tak ilmu yang bermanfaat dengan ilmu tak bermanfaat? Ada tak? Ada. Ilmu bermanfaat ada ciri-cirinya, ilmu tak bermanfaat ada ciri-cirinya. Amal pun gitu juga. Amal yang diterima dengan amal tak diterima, ada beza tak? Beza. Amal sama-sama amal. Sebagai contoh aja satu lah. Sembahyang. Apa bukti sembahyang kita diterima? Allah beritahu dalam Quran, inna salata tanha anil fasya'i wa munkar. Itu janji Allah tak tuh? Itu janji Allah pasti.
Maksudnya apa? Sembahyang memang pasti akan mencegah diri kita dari perbuatan keji dan mungkar. Tetapi kita sembahyang tapi tak menghilangkan perbuatan keji mungkar. Mata tak boleh jaga, mulut tak boleh jaga, tangan tak boleh jaga, telinga tak boleh jaga, perut kemaluan tak boleh jaga. Adakah itu diterima amalnya? Ciri-ciri tak diterima, tapi jangan menghukum orang lain lah ya. Kau sembahyang kau tak diterima sebab mata kau belalaan je tengok perempuan. Jangan menghukum orang. Ini kita belajar ilmu tuan-tuan. Kan? Jangan melihat betul lah ustaz. Kenapa orang tu macam itu? Ini termasuk ilmu tak bermanfaat nih. Ciri-ciri yang tak bermanfaat. Yang bermanfaat macam mana? Betul lah ustaz, saya perlu dengan kekurangan, saya nak perbaiki. Nih melihat kekurangan diri kita. Itu. Kalau betul lah ustaz, dia macam itu, lihat orang lain macam diri sempurna, tak boleh macam itu. Itu termasuk ilmu tak bermanfaat, gitu ya. Sekarang saya bacakan di sini kata-kata Imam Ghazali. Apa dia ciri-ciri ilmu nafi'? Qala Imamul Ghazali rahimallahu taala, maka Imam Ghazali telah berkata, wal ilmu nafi' ma yazidu fi khaufika minallahi ta'ala. Yang pertama, apa ciri-ciri ilmu bermanfaat? Ilmu yang boleh ma yazidu fi khaufika minallahi ta'ala. Ilmu yang boleh menambah sifat takut kita kepada Allah. Apa itu takut? Takut itu taat. Apa itu taat? Jadi istilah dalam takut, taat, hidayah itu perkataan yang, atau takwa itu perkataan yang berlainan kan, tapi sebenarnya artinya sama gitu. Dalam hadis sudah beritahu, manis dan ilman lam yasdad hudan, disebut hudan di situ. Barang siapa bertambah ilmu tapi tak bertambah hidayah, maksud di situ hidayah itu adalah barang siapa yang tidak bertambah ilmu tapi tak bertambah taat. Ataupun boleh juga barang siapa yang bertambah ilmu tapi tak bertambah takwa kepada Allah. Maka tidak bertambah ila dan semakin jauh daripada Allah. Jadi tuan-tuan, jadi ilmu itu hasil daripada ilmu adalah taat kepada Allah. Tapi kita belajar juga, tapi bukan menambahkan taat, malah sombong, malah tak nak sembahyang, malah tak nak puasa. Ini bahaya ilmu seperti itu. Jadi kita nak cari yang macam mana? Ilmu yang boleh membawa kita semakin taat. Agak-agak tonton dulu majlis ilmu tuh ada penambahan tak ketaatan. Paling kurang tuh sifatnya ya. Kalau masalah amalnya tuh itunya taufik hidayah daripada Allah. Ya, kadang-kadang ada orang nak taat tapi belum ada kemampuan. Tapi sifat tuh udah ada. Ada keinginan untuk taat itu. Yang jadi bahaya tuan-tuan, tidak ingin taat, itu yang bahaya. Kalau sampai tidak ingin taat, memang kita tak beramal. Tapi kalau nak taat tapi belum ada kemampuan, insya Allah Allah bagi jalan. Begitu. Jadi paling kurang setelah kita belajar agama, belajar ilmu dengan ceramah, itu nanti balik, ya betul lah, aku nak belajar agama, nak amalkan agama sampai betul-betul dapat redha Allah, kenal kepada Allah yang sebenar-benarnya. Sehingga tuan-tuan sampai tahap tuan-tuan agama ini, kalau kita betul-betul mengamalkan, kita akan merasai apa yang sahabat-sahabat rasa. Apa dia? Sanggup mati untuk agama Allah dan buat pengorbanan untuk agama Allah itu lebih dia nikmati, lebih rasa lazat daripada keenakan dunia. Ya ke Ustaz? Betul kan? Nah contoh, bagaimana sahabat-sahabat yang merasa kelazatan dalam kesusahan, dalam menegakkan agama atau dalam menjalankan perintah Allah. Satu bagi contoh lah, banyak kisah-kisah itu kalau kita baca dalam Hayatus Sahabat itu ada kitab 3 jilid itu karangan Maulana Yusuf. Bacalah kalau nak baca. Ada yang terjemahan. Saya dari rumah ada kitabnya. Tapi taklah baca hari-hari itu banyak kitab. Kadang-kadang buka tu, kadang-kadang buka ni. Di situ tuan-tuan kalau nak boleh baca. Jadi ahli kitab baca kitab gitu kan. Kalau ustaz ni malah kena baca kitab, takkan nak baca surat khabar kan. Dia boleh sekali-sekali, bukan tak boleh. Tapi kena banyaklah baca kitab. Kerana apa? Kerana benda tu kita akan sampaikan kepada masyarakat. Jadi kata Khalid Al-Walid, aku lebih mencintai bersama orang muhajir di malam hari, di hujan dalam perang fisabilillah berbanding malam pertama bersama istri. Gitu. Agak-agak kalau kita malam pertama bersama istri seronok. Ya seronok lah, siapa yang tak seronok kan? Best tak? Best.
Tapi kelazatan bersama istri malam pertama itu tidak boleh melebihi nikmatnya kala awal bersama orang Muhajir Ansar di bidang jihad di waktu gelap dalam hujan. Hujan gelap dalam medan perang, nak mati. Best punya itu. Siapa yang sedih ke sini? Kehujanan, kegelapan dalam penuh ketakutan. Tapi itu rasa nikmat. Kenapa? Sampai tahap agama itu satu kenikmatan yang luar biasa. Nah gitu. Kalau kita mungkin belum sampai lah. Kalau kita nih masih, ya mestilah dari istri pertama lah kan, pengantin baru lah kan gitu. Sebab kita ini belum sampai kepada memahami hakikat nikmatnya agama itu. Karena kalau tuan-tuan kalau hitung nikmat yang paling besar apa? Nikmat paling besar ya agama kan. Biasa kita sebut gitu kan, nikmat yang paling besar, nikmat yang paling agung adalah agama Allah. Betul ke rasa nikmat dalam mengamalkan agama? Atau merasa payah? Sikit-sikit nak pergi masjid, sikit-sikit nak pergi masjid, bila nak maju dalam perniagaan. Contohlah bagi orang yang ahli logik kan. Tapi bagi orang yang telah melasai kelazatan, ya macam sahabat, azan tutup kedai, bukan tutup kedai zaman Nabi. Ditinggalkan kedai tak ditutup gitu. Kalau sekarang kena tutup lah ya. Sekarang pasal hukum wudhu tak berjalan. Kalau zaman Nabi kalau mencuri potong tangan. Kalau zaman sekarang tak ada potong tangan kan. Hukum wudhunya belum jalan lagi kat Malaysia. Ya, mudah-mudahan akan datang. Ya kena tutup lah, dikunci lah kedainya gitu kan. Takut nanti akan dicuri orang. Paling kurang ya tutup kedai pergi masjid. Tapi zaman sahabat apa tuh? Rijalul la tulhim tijaratun wala bai'un ila zikrillah. Lelaki yang tidak dilalaikan oleh perniagaan dan jual beli daripada mengingati Allah. Ketika hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, maka sebab geruduk maring masjid. Kenapa? Kelazatan dalam mengamalkan agama. Apalagi berdepan dengan sujud kepada Allah. Ini sujud nikmat tuan-tuan. Ini tak nikmat ke? Tuan-tuan tak rasa nikmat ke? Nikmat kan? Dan nikmatnya bukan kecil, besar. Dan ada malaikat yang sentiasa rukuk, tuh. Ada malaikat yang sentiasa sujud, ada yang maka sentiasa qiyam. Tetapi seluruh amal malaikat kita merasai kenikmatannya. Kita kadang qiyam, kita kadang rukuk, kita kadang sujud. Seronok tak? Belum seronok lah, ya belum nak belajar lagi lah kan. Belum seronok, tapi sebenarnya itulah keseronokan. Sehingga kata Nabi, sejuk pandangan mataku itu dalam sembahyang. Ada 3 perkara yang Nabi suka dalam dunia ni. Dan hadis Nabi dalam satu hadis, yaitu wangi-wangian istri-isterinya dan juga penyejuk mataku, yaitu dalam sembahyang. Itu Nabi yang sangat-sangat suka tu, sampai bengkak-bengkak kaki. Jadi kita belum memahami lah, sebab kita tak mungkin bengkak kaki. Tapi kalau tengok bola boleh, insyaAllah. Lama-lama boleh. Sebab apa? Kita merasai kelazatan dalam tendangan bola masuk gol tu kan. Kita belum merasai sujud lagi nikmatnya gitu kan. Cuba kau tengok orang yang cinta bola, gol, kau melompatnya macam mana kan. Iya ke? Cuba tengok saat 93 minit, 1 minit lagi nak apa? Nak tamat, 0-0. Tiba-tiba lagi 13 saat gol. Macam orang yang cinta bola, pasukannya menang. Engkau cuba tengok sendirilah macam mana kegembiraan, kegirangannya sampai apa menjerit-jerit kan. Itu seronok kan? Lazat tak tu? Oh, lazat kalau bagi orang yang cinta bola lah. Cuba kalau tanya orang perempuan yang cinta drama, tak cinta bola, diamkan aja. Buat bodoh, lompat-lompat bola sebiji ditendang-tendang. Kalau ni orang perempuan cinta drama kan, dia tak memahami cintanya orang laki-laki. Tapi nak menunjukkan cintanya kepada sesuatu tu menyebabkan lazat dalam perkara tersebut. Jadi tuan-tuan, tak ada lebih lazat dibandingkan bola tu. Sebenarnya sujud tu lebih lazat. Nah, kalau kita betul-betul memahami. Jadi ilmu, ciri-ciri ilmu bermanfaat itu kata Imam Ghazali adalah ilmu yang menambah takut kepada Allah. Tuan-tuan, takut ni apa takut? Takut. Taat tu maksudnya kalau kita boleh taat perintah Allah, Allah akan ajar kita. Jadi ilmu ni kalau macam amal, kita apa ni ilmu kena kita amalkan. Itu namanya belajar agama ya. Kita ada belajar apa ni? Belajar buat apa? Nasi biryani. Kemudian kitanya belajar masak nasi biryani. Maksud mengamalkan ilmu tadi. Masak itu je belajar namanya. Bukan dia kata belajar tu dengar 5 tahun nasi biryani belajar ceramah. Kau macam mana? Dapat sijil. Dah dapat diploma nasi biryani. Berapa tahun belajar? 5 tahun.
Mana bezakan nasi basmati dengan nasi hancur? Mana satu entahlah, tapi lebih kurang dipanjang-panjang nih rasanya. Itu namanya orang tak pandai. Dengar ceramah aja tapi tak mengamalkan. Jadi orang yang dikatakan orang alim itu, orang yang berilmu, itu bukan banyak maklumat dalam ingatan dia boleh menyampaikan, itu dikatakan orang alim. Tetapi dikatakan orang alim itu, orang berilmu, ada orang yang mengamalkan ilmunya itu. Dan bila kita mengamalkan, baru kita akan mahir dengan perkara tersebut. Sebab itu dalam Al-Quran dikatakan orang alim itu, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Orang yang paling takut di kalangan hamba-hamba Allah adalah ulama. Siapa ulama? Orang alim. Jadi semakin bertambah ilmu itu semakin taat kepada Allah. Tiba-tiba balik mondok pesantren malah jadi gangster. Namanya belum manfaat lagi lah, kena belajar lagi. Tapi tak bagus ke belajar pondok pesantren tu? Ya bagus, cuma cara belajarnya, niat belajarnya tu kena perbaiki gitu. Ya sama juga macam tuan-tuan, bertahun-tahun dengan majlis ilmu, kadang gitu juga kan. Sebab apa? Tak ada, mungkin kita punya niat tak betul kan? Cara kita tak betul sehingga belajar bertahun-tahun dia tak berubah-ubah, macam itu aja. Gitu. Tapi kalau kita betul niatnya dengan caranya yang betul, ilmu yang betul, itu nanti akan membawa kepada sifat taat kepada Allah. Itu ciri yang pertama. Itu ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan lah tuan ya, termasuk ya gitu kan. Sebab nanti kalau kita belajar taat betul-betul, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Banyak kelebihan sifat takut ni lah. Salah satunya itulah saya sebut. Apa tu? Kalau takutlah kepada Allah, maksud ta'ala kepada Allah, wa yu'allimukumullah. Nanti Allah akan ajar ilmu di sisi Allah. Nanti Allah akan bagi, walau benda dunia pun kita boleh nampak. Kalau satu orang nyawit, contoh apa? Nyabit gitu kan. Ingat satu kali dia mahir ke. Nanti setelah dia nyabit, dia akan belajar macam mana sabit kecepit gitu kan. Nanti lepas sabit kecepit, buah kecepit, gitu. Lepas itu dah nyabit, cara mengelak sawit yang jatuh ketebuk besar gitu kan. Lepas itu cara mengelak lepas sawit. Kalau tak pandai ketiban lepas sawit. Jadi dengan kita mengamalkan sedikit-sedikit kita akan memahami. Begitu juga dengan agama. Kalau saya kena dengar ceramah aja, balik dah kita makan-makan. Besok ceramah makan-makan. Ya memang tak ada perubahan dan macam itu. Tapi paling kurang lah. Paling kurang. Contoh lepas balik ceramah tu adalah keinginan taat walaupun kita belum mampu. Kenapa? Karena ketaatan mengamalkan agama itu pun dari siapa? Daripada Allah, bukan dengan kekuatan kita. Sebab itu kena tawaduk dengan Allah, karena Allah yang menggerakkan kita. Tidak lepas dari kudrat, irdad dan ilmu Allah. Kita bisa sebut 20 kan, bab takdir. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kamu. Wa ma ta'malun, amal kebaikan pun ciptaan Allah. Kita boleh sujud, siapa yang sujudkan? Ini Allah gitu kan. Jadi kita kena tawaduk lah. Kita dapat duduk majlis ilmu, kita boleh mendengarkan, boleh memahami. Adakah karena kepandaian kita basic agama lebih banyak daripada orang lain kita lebih faham? Tak, sebenarnya. Itu semua fadl daripada Allah. Qul, katakanlah Muhammad, bi fadlillahi wa bi rahmatihi, dengan kurnia Allah, dengan rahmatnya, wa bizalika yafrahu, hendaklah kamu bergembira. Bergembira dalam memahami ilmu agama tu bukan kerana kita boleh ada basic agama kita boleh cepat faham, tapi semata-mata fadl Allah, rahmat daripada Allah gitu. Sebab apa? Kalau kita merasa kita lah ada basic agama kita lebih faham, bukannya SPM aja, aku kat mondok aku lebih faham lah. Nanti jadi ilmu yang bawa kepada kesesatan, jadi azazil nanti gitu, sombong pula. Tapi kalau kita merasa ilmu semua daripada Allah, memang kita tak ada apa-apa, kosong. Habis boleh ceramah, ya ini semuanya dengan taufik hidayah daripada Allah, dengan rahmat Allah. Kalau tiba-tiba Allah putuskan ni boleh ceramah, tak boleh. Tiba-tiba Allah tarik tak boleh sujud, ya tak boleh sujud gitu. Jadi tuan-tuan, sebab tu kalau kita boleh taat, syukurlah kepada Allah. Terima kasih ya Allah, aku dapat sujud, boleh dengar belajar agama, duduk. Tuan-tuan dapat datang ke masjid ni, tak syukur ke? Syukur tuan-tuan. Berapa ramai orang yang belum datang ke sini. Kita kesian tak yang belum datang? Ya kesian. Jadi kalau kesian jangan menghina. Ini kesian tapi menghina tu tak betul lah. Kesian tu maksudnya kita pujuk rayu lah. Dengan apa? Dengan kelebihan,
jangan ancaman. Kau tahu tak kalau Nabi dulu tahu siapa tak datang masjid dibakar rumah. Janganlah macam hadis itu diterangkan pada dia. Cakaplah tentang kelebihan datang ke masjid, setiap langkah dihapuskan dosanya, nah gitu. Dan namanya anak budak-budak kan. Bayi kok dikasih makan es krimnya tak boleh. Bayi mesti bubur yang lembut gitu. Nah, jadi begitu juga dengan keadaan walaupun orang tuh udah tua tapi masih tahap agamanya tuh macam bayi. Jadi kena makan bubur gitu. Jadi kena makan yang lembut-lembut, jangan dikasih keras-keras. Kalau keras-keras malah dia tak boleh makan, mati nanti kan. Maksudnya mati di sini paham lah, maksudnya kiasannya. Mati di sini masuk langsung tak pergi masjid nanti kan, itu. Jadi pandai-pandai lah ya. Nah, kita kalau boleh jadi orang tuh melihat seperti apa ya, Nabi melihat umat dia lah gitu. Nabi melihat macam mana? Ketika orang Yahudi meninggal, menangis Nabi. Bila sahabat tanya Rasulullah, ini yang meninggal bukan orang Islam, orang kafir. Apa kata Nabi? Memang dia orang kafir, tapi dia umat aku. Umat Nabi mati masuk neraka selama-lamanya. Nabi sedih tak? Ya sedih lah tuan-tuan. Kalau kita orang kafir Cina meninggal langgar itu, biar mampus gitu kan. Kita macam itu. Sebab apa? Kita belum ada perasaan seperti Nabi SAW punya perasaan, cintanya kepada umat. Bayangkan umat Nabi mati tanpa kalimah, neraka selama-lamanya. Tak sedih ke tuan-tuan? Sedih tak? Belum merasa sedih kan? Allah biarkan mampus gitu kan. Kalau kita lah kena ubah sikit lah. Maksudnya apa? Itu pada orang kafir yang Nabi sayang. Apalagi kalau orang yang jauh pada agama, bawa kepada agama. Betapa sukanya Allah, betapa sukanya Nabi SAW. Jadi pujuklah, jangan direndah-rendahkan orang yang tak pergi masjid. Supaya apa? Mereka datang. Tuan-tuan, ke masjid ni satu benda yang penting tuan-tuan. Jangan anggap benda sembahyang 5 waktu di masjid ni tak penting. Kalau tak penting, Nabi tak perkataan Nabi tak banyak yang mengatakan ancaman, banyak juga lah, tapi kelebihan itu banyak juga. Nah gitu. Sehingga kata Sayyidina Ibn Mas'ud dah tahu, sembahyang berjemaah merupakan sunnahul huda, jalan-jalan petunjuk. Jadi kalau orang inginkan jalan-jalan petunjuk, itu syarat pertama mesti sembahyang berjemaah dulu. Jadi kalau orang belum sembahyang jemaah, jadi pujuk sampai boleh 5 waktu, tak boleh. Dia 1 waktu dulu, janganlah terus bagi 5, bagi 1. Alah tak apalah, datang maghrib aja, isya kau sembahyang rumah tak apa, dengan cara mak ustaz gitu. Besok dah lama, isya dengan maghrib, maghrib isya lah, takkan kau lepas ceramah ustaz kau balik, paling-paling sembahyang lah maghrib isya. Besok nanti subuh pula, subuhnya belum kerja 3. Habis aku kerja macam mana? Alah, sembahyang jemaah tu bukan kat Sepai Mansur aja. Nanti kau kerja kat Benut, sembahyang jemaah kat Benut lah. Begitu caranya. Maksudnya bawa orang kepada masjid itu jalan hidayah dia. Gitu. Jadi tuan-tuan penting. Ilmu yang kita ada tu menambah taat kepada Allah. Itu sifat yang ciri yang pertama. Yang kedua, wa yazidu fi basiratika bi uyubi nafsika. Ilmu yang boleh menambah fi basiratika, dalam penglihatan hati kamu, bil uyubi nafsika, dengan keaiban dirimu sendiri. Itu seperti saya sebutlah tadi yang awal tu. Itu kalau kita belajar, betul lah ustaz, macam mana itu orang tu salah, orang ni salah. Itu namanya ilmu tak bermanfaat. Habis bermanfaat macam mana? Bi basiratika bil uyubi nafsika. Semakin belajar, nampak keburukan kita sendiri. Tonton kalau kita belajar nampak keburukan orang, keburukan sendiri. Kebiasaannya kita nampak betul lah orang tu salah, itu pun salah, itu salah. Kita tak ada yang salah. Jangan macam itu. Jadi kita kena ubah. Ilmu yang kita belajar apa yang aku boleh, apa kekurangan aku. Jadi orang tanda-tanda yang Allah nak beri kebahagiaan kepada satu orang itu adalah salah satunya diberi sifat zuhud dan cinta kepada akhirat dan sibuk dengan keburukannya sendiri. Begitu. Tak ada masalah lihat keburukan orang lain gitu. Tak ada masa untuk membicarakan. Habis nak biarkan ke orang salah tu Ustaz. Maksudnya tidak membicarakan tu bukan kita biarkan, kita dakwah lah. Tapi masuk dakwah tu bukan menghina, merendahkan, tapi kita memujuk gitu kan. Jadi tuan-tuan termasuk tak sentiasa melihat keburukan sendiri? Termasuk ya? Alhamdulillah, tuan-tuan termasuk orang yang diberi kebaikan oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Belajar agama betul lah. Saya perlu tingkatkan ketakwaan gitu. Perlu dengan betulkan amalnya, begitu.
Itu ciri-ciri kedua adalah yang menambah basirotika, penglihatan hati kita kepada keburukan kita. Banyak tak keburukan kita? Banyak sangat. Ada masa dia keburukan orang lain tuh. Sebab apa? Tuan-tuan, kalau seadanya kita melihat keburukan kita sendiri, tak ada masa nak lihat keburukan orang lain. Betul. Kenapa? Saking banyaknya keburukan kita. Habis kenapa tak nampak keburukan sendiri? Sebab tak ada ilmunya. Kalau ada orang ilmunya, memang tak ada masa lagi keburukan orang lain. Nah, itu. Sebab apa? Banyak sangat keburukan yang ada pada kita. Belum pasal kita tak tahu lagi kan. Nanti kita belajarlah kitab ni kan, sungguh-sungguh. Betul lah, aku ni banyak keburukan lah gitu. Salah satunya apa? Mata pun tak jaga. Itu kan. Mata pun susah jaga, itu belum telinga atau belum lidah itu. Perut lagi. Itu yang baru zuhir, itu belum batin lagi. Banyak sangat tak? Banyak sangat. Jadi tak payahlah melihat keburukan orang lain. Lihat keburukan kita. Dan itulah termasuk ciri-ciri ilmu bermanfaat. Ilmu yang kita dapat melihat keburukan kita. Sebab itu pentingnya kita tafakur, muraqabah atau muhasabah, itu penting ya. Benda itu berkaitan dengan keburukan kita. Muraqabah tu maksudnya kalau sebelum kita beramal ni terang sikit bab muraqabah, supaya walaupun ni taklah nak cerita pasal tu, sebenarnya ni nak cuma tambahlah kan tu. Jadi muraqabah sebelum beramal tu kita kena apakah perintah Allah, apa larangan Allah. Kita muraqabah tu. Meneliti, muraqabah tu bahasa Arab. Bahasa Arabnya kita meneliti dulu. Perintah Allah ke larangan Allah? Oh, larangan Allah kita tinggalkan. Oh, perintah Allah kita perintah. Kemudian bagaimana sunnah Nabi? Oh, begini sunnah Nabi. Oke, kaidahnya macam ini. Waktu kita menjalankan muraqabah yang kedua, yaitu kita kena merasa diperhatikan. Allah meneliti amal kita, memperhatikan. Lepas kita beramal, kita jadi muhasabah, begitu. Istighfar amal kita. Gitu ya. Lebih kurang lah, tapi pembahasan itu agak panjang lah nanti dalam babnya kalau kita sempat lah ya. Kalau tak sempat nanti ada ustaz lain. Tonton dulu lah yang mungkin tonton dapat di sini, tapi ustaz ini mungkin nerangkan benda itu. Jadi tonton kena dengar setiap ustaz lah. Sedangkan tak sempat nak menerangkan, mungkin ustaz lain yang nerangkan. Gitu. Itu yang ciri yang kedua. Yang ketiga, wa yazidu fi ma'rifatika, yaitu ilmu yang mulai menambah fi ma'rifatika, dengan dalam pengetahuan kamu bi ibadati rabbika azza wa jalla, bagaimana cara ibadat yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena tujuan ibadat ya, tujuan amal itu adalah maksud utama adalah kenal kepada Allah, begitu. Jadi ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang mengetahui bagaimana ibadat yang membawa kita dekat kepada Allah, gitu. Kalau ilmu yang tidak membawa, tak mengetahui bagaimana ibadat terdekat kepada Allah, ya buat apa buat ilmu, belajar ilmu macam itu? Jadi ilmu nafi' itu contoh ya, sebagai contoh sembahyang lah paling tenang. Maka kita kena belajar ilmu yang bagaimana sembahyang itu boleh mencegah daripada syak dan mungkar. Kita kena belajar. Sebab apa? 60 tahun sembahyang tapi mata tak boleh jaga juga. Mesti ada something wrong dalam sembahyang kita. Mata tak boleh jaga, mulut tak boleh jaga, tangan kaki pun tak boleh jaga. Kadang maksiat yang dosa besar pun dibuat juga. Apa masalahnya? Sedangkan aku hari ini sembahyang berjemaah nih. Contohlah yang gitu. Maka kita kena tahu ilmunya tuh. Ilmu yang bagaimana sembahyang itu boleh mencegah fasya dan mungkar. Sebab kata Nabi SAW, malam tanhu salatu an fasya wal mungkar fala salata lahu. Barang siapa sembahyang seseorang itu tidak mencegah dirinya dari perbuatan yang diharamkan Allah Ta'ala, fala salata lahu. Maksudnya betul. Burung sembahyang bahasa Jawanya. Belum dianggap orang sembahyang, orang yang sembahyang tidak mencegah fasya dan mungkar. Jadi kalau kita masih maksiat, kita sembahyang, kita bukan ahli sembahyang lagi. Kita masih ahli ghaflah. Orang yang lalai gitu. Tapi janganlah tinggalkan sembahyang tuh. Tetaplah sembahyang. Sebab kata Nabi, ya Rasulullah, ada satu orang sembahyang tapi malamnya mencuri, siangnya mencuri, malam sembahyang. Apa kata Nabi? Tetap teruskan sembahyang. Nanti sembahyang itu akan mencegah diri daripada perbuatan mencuri tadi. Begitu. Jadi amal itu tak dibuat, tapi kita kena tahu, periksa, kena tahu kenapa sembahyang kita tak boleh mencegah. Ya begitu.
Jadi tuan-tuan, sebab itu amal-amal agama nih tuan-tuan harus dengan cara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita kena belajar. Sebab itu pentingnya ilmu fiqh. Dalam sembahyang, bagaimana Ustaz kita nak tahu cara sembahyang Nabi? Ya melalui ulama. Tak mungkin kita boleh belajar sembahyang yang betul dengan baca hadis Quran langsung kita mengetahui. Ya siapa yang mampu menghafal 1 juta hadis, siapa yang hafal kat sini? Ataupun hadis berkaitan dengan sembahyang je lah, siapa yang hafal? Mana kita hafal? Kita semuanya termasuk orang jahil semua. Ada yang hafal 100 hadis kat sini? Tak ada kan? Ya kita jahil lah termasuk. Sebab orang muhadisin itu hafalannya kadang hafalan Imam Ahmad bin Hanbal itu 1 juta hadis. Di tingkatan kita ini bukan tingkatan. Habis kita bagaimana? Ya ikut ulama saja. Habis ulama siapa yang kita dalam segi fiqh, dalam beribadat, kita ikutlah Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Maliki. Salah satunya, janganlah semua diikut, itu susah kan. Kitanya ikut Syafi'i. Habis 4-4 ni ikut Nabi ke? 4-4 ni ikut Nabi semua. Terserah gitu. Sebab tu bagi orang awam, itu dalam kitab disebut la mazhabalau. Tidak ada mazhab baginya, maksudnya orang-orang awam itu dalam mengamalkan agama, bukan orang yang belajar agama ya, maksudnya orang awam, maksudnya yang ikut-ikutan tuh. Kalau dia mengamalkan apa-apa amalan yang dalam 4 mazhab itu tetap diterima gitu. Kalau dia tak ikut Imam Syafi'i, amang kena tahu aku ikut aja. Orang ke awam mana dia tahu, dia ikut aja. Tapi kalau diikut mesti dalam lingkungan 4 mazhab tetap diterima. Tahu-tahu sembahyang subuh tak ada kunut, kita marah, kau ni kenapa tak kunut? Kunut tu dah Syafi'i, dalam mazhab lainnya tak ada kunut, ya sah aja gitu, diterima aja. Jadi tuan-tuan, jadi nama memahami ibadat yang betul, kena belajar satu bab lagi namanya ilmu fiqh. Ya gitu. Sehingga salah satu masuk sembahyang berjemaah nih tuan-tuan, kalau nak sembahyang kita ni dalam mencegah fahsya dan mungkar, itu salah satunya sembahyang kita cara Nabi. Dan Nabi tak pernah sembahyang kat rumah fardu kecuali uzur atau sakit. Nabi pernah sakit kan, tetapi dibawa ke masjid. Ada kisahnya kan? Atau Ustaz pernah sampaikan kat sinilah. Yaitu Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dan juga sang sahabat itu mengangkat Nabi daripada biliknya ke saf sampai kakinya tuh mengirit, nampak bekas kat pasir gitu. Kemudian didudukkan dalam sembahyang berjemaah, sembahyang cara duduk. Yang jadi imam Abu Bakar. Sampai gitu sekali. Siapa yang kat sini sampai sakit kena gotong ke sini? Tak ada lagi ya. Paling-paling aku sakit lah, tapi mungkin masjid lah gitu. Kita belum sampai tahap kesungguhan macam Nabi gitu. Tapi dibolehkan kalau kita sakit ni sembahyang kat rumah lah, taklah dosa. Gitu. Tetapi tuan-tuan, salah satu supaya sembahyang kita boleh mencegah fahsya dan mungkar, sembahyang cara Nabi, salah satu yang terpenting sembahyang berjemaah tu. Boleh tuan-tuan kat sini yang dah azam dia sembahyang maghrib isya 2 waktu atau 3 waktu, cukupkanlah 5 waktu gitu ya. Berjemaah. Habis Ustaz, saya nyawin dekat Sumberjo, kat sana Geraram, mana ada surau. Sembahyang berjemaah dengan anaknya dekat kebun, tapi dengan azan dan iqamat kat sana. Gitu. Malah kalau kita sembahyang kat kebun itu 50 kali lebih baik daripada sembahyang kat rumah. Sebab apa? Sebab kita nak pergi masjid Pak Mansur jauh, Sumberjo kat sana, suraunya kat sini. Nak terkejar kat sini dah habis. Dah. Assalamualaikum, kita pun dah tak dapat. Jadi sembahyang dekat jemaah dekat kebun lah gitu. Pernah mengalami tak dulu? Zaman dulu, sambatan dulu kan mancah sini. Jadi sembahyang jemaah kat situ. Belajar tuan-tuan bagaimana amal-amal sunnah Nabi SAW. Kita kena pelajari juga sikit-sikit lah. Walaupun kita ni taklah bapak menguasai itu semuanya, tapi ada penambahan lah sikit-sikit. Itu yang ke 1, 2, 3, yang keempat. Yang kelima, 1, 2, 3. Yang keempat, yang keempat. Yaitu ciri-ciri yang keempat, wa yuqallilu fi rahbatika fid dunya. Ilmu yang boleh menyedikitkan rasa cinta kita kepada dunia. Maksudnya apa? Ilmu yang boleh membawa kepada satu orang itu zuhud kepada dunia. Gitu. Bab zuhud nanti ada bahasa sendiri, kita akan belajar lah. Tak bahas kat sini lah zuhud. Tapi maksudnya kat sini, dengan kita ada ilmu itu menambah
kecintaan kita kepada akhirat dan kurangnya cinta kepada dunia gitu. Jadi kalau kita tengok dunia seperti sahabat ya, ini tingkatan sahabat, kita mungkin belum mencapai. Sahabat itu melihat emas dengan batu sama saja. Kalau kita emas sekilo dengan batu sekilo, agak pilih mana? Jangan sekilo, 1 gram mau direbutan. Ditabur satu dinar ke masjid itu, tinggal saya seorang ceramah gitu kan. Semua rebutan ambil dinar. Sedangkan 1 dinar itu 1000 lebih kan. Ini kalau 1 kilo emas ditabur ke sana tak bertumbuh kan gitu. Jadi tingkatan kita tak sampai sahabat. Sampai tahap teman-teman, tingkatan sahabat nih ketika harta rampasan daripada Parsi ke Rom tuh datang ketika zaman Khalifah Umar radhiyallahu anhu. Apa terjadi pada mahkota yang penuh dengan berlian? Berlian tuh 1 biji berapa? Boleh beli semua kebun Kak Mansur ni lah gitu kan. Nah, apalagi berlian yang di mahkota Raja England tuh yang besar tuh. Oh, itu kalau mau separuh daripada ini benar mau dibeli dengan mutiara tuh dengan berlian tuh kan. Itu berlian tuh banyak. Habis apa jadi dengan berlian tuh? Disepak-sepak dengan budak kecil buat main bola. Kalau kita macam mana? Wah, ini peluang terbaik, dicungkili lah di berlian tuh kan. Nah, maksudnya apa? Keadaan orang dahulu itu tentang melihat dunia itu tak ada nilai. Tak ada nilai. Habis Ustaz macam itu kita tak payah ambil dunia. Contoh kena faham, nanti masuk dalam bab zuhud kita akan bahas. Nah, ni. Dia dikatakan dunia yang dicela itu bukanlah maksudnya dunia yang seperti kita makan untuk ibadat, tak. Kalau makan sekadar hajat itu bukan dunia. Tapi yang maksudnya yang dunia itu yang yang melalaikan. Jadi kalau kita sebagai orang yang betul-betul ada ilmu, itu melihat dunia tak ada nilai. Orang beriman, kata Nabi apa? Iyyaka wa tana'umma. Ini hadis-hadis ini tonton kalau tak ngamal, ya kita belajar kan. Nah, kalau belum mengamalkan ini tak apa-apa, kita niat nak mengamalkan. Apa kata Nabi? Iyyaka wa tana'umma. Jauhilah bermewah-mewah. Fa inna ibadallahi lasudutat bil mutanaimin. Tidak layak bagi hamba Allah yang soleh itu hidup bermewah-mewah. Habis hidup macam mana Ustaz? Ya sederhana macam Nabi. Makan, pakaian, tempat tinggal, kenderaan, perkahwinan, ya sekadar hajat. Makan mesti nak, rumah mesti nak. Kita yang penting kalau rumah tu ya penting ada tak kena panas, tak kena hujan. Boleh daripada binatang buas pun kita boleh selamat. Makan yang boleh kita beli ibadat, pakaian boleh tutup aurat, kenderaan boleh bergerak, itu aja. Jadi pandangan orang-orang beriman kepada kenderaan itu bukan macam pandangan ahli dunia. Kalau ahli dunia dia melihat kepada apa? Melihat kepada harga, melihat kepada jenis, betul. Tapi kalau beriman tak, dia tak lihat itu. Dia tengok manfaatnya. Mistis tak ada enjin, aku tak naik, aku naik kancil yang ada enjin gitu. Sebab kalau mistis tak ada enjin tak jalan gitu. Apa beza antara mistis dengan itu? Sama aja, besi 4 tayar nak gerak pergi masjid, yang penting sampai ke masjid gitu aja. Yang ada apa? Yang ada alpat, ya bawalah alpat ni ke masjid. Wah, nunjuk-nunjuk, dah aku ada ini aja, lain tak ada, macam mana? Yang ada alpat, bawalah alpat gitu. Nah, jadi maksudnya apa? Kita tak terkesan kepada harga, tak terkesan kepada jenis, yang kita terkesan apa yang Allah berikan itu manfaat untuk dekat kepada Allah. Nanti kita sambung lagi akan datang ciri-ciri ilmu bermanfaat. Mudah-mudahan walaupun sedikit nanti kita sambung lagi. Kalau boleh teman akan datang, minta ramai lagi datang supaya nanti ilmu itu lebih bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Tuhan kami, tolong kami dalam mentaati perintah-Mu ya Allah, tolong kami dalam menjalankan-Mu dan mengikuti sunnah Nabi-Mu ya Allah. Ya Allah, bersihkan hati kami kata nusyid dan maksiat, tanah keimatakan hati kami dan hiasi kehidupan kami dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Tuhan kami berikan kepada kami untuk kami dapat amalkan ilmu yang telah kami pelajari ya Allah. Wassallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah bihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.